Kam na bane ni mauri raora. Mauri. Kam na bane ni mauri raora. Mauri. Kam na bane ni mauri raora i nanon te bong aio. Kam na mauri mwaane, aine ma ataei, i nanon KUCSA. Ae kam katituanakin bukani bwai, rikirake i nanon otan Iesu. Kam na kabwaia. Uara ara koraki ke taraana e tabwanin, ti a bane ni bubuti ikanne. Kam kona ni kaetia raoi ami ataei bwa e nang waaki kanoan ara tairiki aio. Ti a bubuti naba te karongoa, taiaoka. Te taibora ae i matara aio, Nei Airua ao Arau ni Waani. Ao n tai takataka aika mainaina ikai ni kangai, aio Nei Arakaro. E na riai ni kebo te kaitakataka aio ni kabane. Ao ngkanne, e na nikia aika takataka i matami aio, Nei Ataei, Sunday School, ao YCL, ao aunaine ake a kona n takataka, a takataka i eta. Aia, ao ngkanne e aera arei, ti na weteia ara mwaane ke, bwa a na kakebwai moa kaitakataka aikai. Ti a bubuti nakoia ara mwaane, bwa kam kabonai naba kaitakataka aio. Akea ae na takataka mai, ti a bubuti. Ao ti a butiia ara iruwa aika karineaki man te board, kauoman tia babaire, ma raona te bwatiare. Bwa a nako mai n takataka i aon te taibora aio. Aikai te iruwa aio. Ikotaki ma ara unimwaane, te Akai. Ti a moa uaia ke ara iruwa aikai a roko mai kiraroa. Ti a bubuti mwaane, kam a kakeboa, kam a kakeboa kaitakataka aio. Ti teuana te rain ae e a bon eti ni kangai. Ma ti urinaki bwa koaua ni kangai, e na bon eti, akanne noraki raoi. Te Akai e marurung, e marurung n takataka naba i rarikin ara iruwa aio. Aia, e rairaki ma. ti riki kaaro ake kanga takataka akekei, kai aonga ni keboraoi ara kaintekateka. Taiaoka, ti a boni kakeboa. Ao ti a bubuti naba nakoia kaain te Sunday school ao YCA, kam a barongaia n ataei. Uara ara koraki ke, taraana e tabwanina. Ti a bane ni bubuti ngkanne. Kona ni kaetia raoi n ataei bwa e na waaki kanoan ara tairiki aio. Ti a bubuti naba te karongoa, taiaoka. Ao ngaia e nang waaki kanoan ara botaki, I a bubutiia te rikan Tabonea bwa e a kauka moa kanoan ara tairiki aio. Ti a bubuti te rau ao te karongoa. Ao ti a bubuti moa te karongoa bwa ti na kaukeira n ara tataro. Ao imwain aio I kan takamauri riki nakoia ara karo iaon Auckland ma tibura, ao ai ara iruwa n ikotaki ma ara minita. Kam na mauri riki n arana. Ao ngaia ao ti nang kaukeira n ara tataro, ao ti a bobaraaki n tataro. Aikai ngaira te Atua n te tairiki aio, ti a nakoim ao ti kaitauko bwa ko a manga karokoira n te tairiki aio ni bukamanua aia bongkaro iaon ara mwakoro ae Auckland. Ti butiko bwa ko na mena i rarikira mai moan ara waaki ni karokoa e toki. Iroun Iesu Kristo are boni ngaia ara Uea ao ara Tia Kamaiu. Amen. Kam rabwa. Aia, ti anga ubuana 3 ae matoatoa. Imwin te 5. 5 nako tia nako, wep. Aia. Kai a uki ara botaki, ao ti a butiia ngkanne temanna ara unaine man te ara ikei bwa e na anga taekan butimwaai nakoia ara karo aika a tekateka i matara n te tairiki aei n ikotaki ma ara iruwa. Ao I a bubutiia are e a tia ni mwiokoaki bwa e a nako maina ikai bwa aio te mwaai. Aia, ao imwain ae ti nang waaki ao te tabekarake aia kamauri ainen te ara ikei iaon Auckland ae bwanin. Nakon ara minita ao ara iruwa ake a roko man taabo mai Kiraroa ao ai bon mwaane ni kabane iaon Auckland. Kam na bane moa ni mauri. Aia, ngkanne are e a iai kanga, I a ti kan kabwarabwara aron kanoan te tai aio are kam bon ataia bwa bon ami bong ami kaaro mairouia kaain ainen te RIK ao kaain te Sunday school ma te YCL. Are kam na bon karaungkami n tekateka, ao kam na rau ao man kukurei, ao kam na mimi bwa tera te aba ae na karaoaki nakoimi ni kanoan te tairiki aio. Bon te mii ma bon koaua. Kam na bane n tekateka ma te rau ao te kakabwaiaki. Ao bon ti ngaia man unaine n te RIK are a tabeka te bwana ibukin te tairiki aio, ae a tabekia naba ngai Happy Father's Day. Kam na kabwaia. Kabwaia. E rabwa, e a tia n taetae temanna ara unaine man te RIK. Kam a bon tia n ongo bwanaana ke ara karo aika kam tekateka i matara ikai, aika kam boboto. Ngkanne ti a bubuti, e na taonaki mwin ana maroro ara unaine arei man te RIK. I a bubuti nakoia ainen te RIK bwa kam a bane n teirake, bwa kam a kanakoa te korana kunami. E rabwa, e rabwa, ti a anga riki ubuana ae matoatoa, 3, 2, 4. Maua ana tia nakon, e? Kam rabwa. Ao ngkanne, e karokoa ngkami aine taiaoka. Ngkanne ti nangi nako n are aika tokaan oneaia ara ikoa moa ke, ao I a bubutiia ake a tia ni mwiokoa bwa a katoka moa oneaia ara ikoa. Ti a katanga te music ke bwa kam a nako mai n ae. Taiaoka te music teuana. A kan katauraoi ngkami ake imwina ke bwa e Te tabara, te tabara. Kam a katoka naba aine. Antai ane e tauraoi bwa are bon iai ane. Kam a karaoia naba. Akea te music ae matani ngaia teutana. E tau. Ao ngaia taua bain ami rua. Ngaia. Ao katoka, katoka, karaurau, ai. Ngaia. Karaua te music teutana, bwa are e bon rebwaki te music ao e toka aia bwai aio. Aia, aia, kam aia, ana. Kam katauraoi ngkami kaawa ake imwina ke, bwa ti a waaki naba ni kaawa. Katokakinna ia. Ngaia ti a anga moa uaia, ana uaia. A toka n iai aika a tikiraoi aika, uaia, uaia te kukurei. Ia. E rabwa kam a nakon ami kaintekateka. Ia. Ao ngaia ti a bubuti ngkanne kaawa ake a nang tauraoi ke kam a barongai ngkami aine. Ti a bubuti moa Tiaoreia mai ikai, mai Betaera. Ao Tiaoreia naba ni kangai ke, ti a bubuti bwa kam a barongai aromi bwa ni katokai oneaia ami karo. Tibumi. Ti a anga tabeua te miniti bwa e oneaki naba moa ara minita ke, ao ti a waaki naba nakon ake imwina. Ngaia ti a bubuti ngkana ti a kanakoa te korana moa irouia kaain Sunday school ae imwina Uatia, okay? Ngkana iai ami kanoa, ami anene te korana. E a moti ke, uaia, uaia, uaia. Ao ti a bubuti ngkanne kaain Betaera bwa kam a katokai aia bwai ami karo. Aia. Aia, aia, aia. Ao ti a bubuti te katangitang bwa e kanakoa naba kunaia ao a waaki naba. Ngaia e Benetera ke, ti a bubuti, kam a katauraoi ngkami. Emanuera, Ioretan ao Tion. Ti a bubuti bwa ngkana kam mena ikai ao kam a manga, ti a katanga riki te katautau bwa kam a manga kerake ni katokai ongo aia ami karo. Aia. Ngaia, ti a anga moa buan aio bwa a bane n toka oneaia ara karo. Uaia n te kukurei. Ao ngaia akanne ti a bubuti raoi ara mwaane bwa kam a bon tekateka raoi, ni kaeti raoi bemi, bwa e na oti te bwai are te koroti are i tabona. Ti a bubuti bwa e na raoi aromi bwa e na oti raoi tabon bemi. Ngaia. Ao ti a bubuti ara iruwa aika karineaki aikai bwa e a ti teirake ni bon tua raoi beia ara karo aika tekateka aikai. Ao kam na bane n teirake mwaane aikai. Bane n teirake taiaoka. Kam nang boboto ke iaon ami korea ni mwaane. Ao uaia moa ine, uaia, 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 uaia. Aia, bon kabaeraoi bemi bwa e a nang mwananga ara tatutu aika roko man aia tabo ae raroa. Aia, e aronga aromi, tua temanna. Aia. Bon noraki bwa aia kakamwakuri te naan aine ke. Aia, aia. Aia, ukoia, ukoia, ukoia ma te kukurei, ukoia. Ti a bubuti kam a tekateka naba te naan karo. Aia, kam rabwa. Ai, I a butiia DJ bwa e a kanakoa ae rang kaunga, bwa a nang boni kanakoa moa aia kai kaaro aikai. Ma e uki ma rawa ke katikia. Ti a bubuti e na riai n teirake ao n tua ae tangaraoia ae kaunga. A nang kamaiuia aia. Say my hands are the hands of God. They cannot be paralyzed. Say my eyes, they are the eyes of God. They cannot be blind. Say my whole body is the temple of God. It cannot go down. It cannot go down. It cannot go down. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. Everybody say, more hands up. More hands up. Everybody, everybody say, Aia. Te uti, n te tairiki aio. N reitaki ma ara minita, n reitaki n te tairiki naba aio. Ara unimwaane, aine, unimwaane, unaine, ao kabi n tabena kaain te botaki ake e a reke rokora inanon aia bong kaaro inanon te tairiki aio. Ti a moana aio ma te bwanaa ni kamauri nakoimi n aran ara Uea are Iesu Kristo, ao kam na bane ni mauri. Ti a kaitau ngaira ake ti a riki bwa raomi inanon te tairiki aio ni kakoaua aia bong boomi ke ami karo, ami unimwaane, ngkami aine are bon noraki iai aron ami kakamwakuri ma aron ami beku mwaaka nakoia kaain abami aikai. E ngae ti kakoaua ngaira mwaane bwa ngaia te mwakuri ae toka i aon tabonangami ngkami aine man te moaningabong ni karokoa manga te tairiki. Ti kakoaua aio aron tobwakira ngaira mwaane iroumi ngkami aine. Ao ae kam karaoia n te tairiki aio bon kaotan kororaoin ami tangira ao ami akoi ao ami tararua nakoira ngaira aika ti riki bwa kaain abami ao ami karo inanon te tairiki aio. Ti kakoaua kanoan naba te tairiki aio ae kakawaki iroumi aine, aron kateimatoaan ao karikirakean te tarena iroumi n aron ae ti kona n noria ni baia ami mwaane. Ao e kakoauaki irou bwa te aekaki ni karaobwai ae kabonganaki ae kam katoka i aoia kaain abami n te tairiki aio, I noria n te ririki 1980 tabun nakon te 90 tabun. Kabwaran te bobo, te 80 tabun nakon te 90 tabun. I noria irouia kaain te KBC ngkekei ngkoa inanon au tai ni uarereke. Ma ngke iai kawairake ao e moanna ni bua te aekaki ni bane ae kam manga karaoia n te tairiki aio. Ngaia ae e a kawakawa ururing rikaaki inanon uarerekeu irouia mwaneu ake a ikawai bwa ngke I nako n te reirei ao e moanibwaiaki te bwai ae te kukukarai bwa te ronibwai n te tei ae te mwaane inanon ana tai n reirei. Ngaia are kam bati n rabwa aine ni kateimatoan aio inanon ami botaki ae te RAK, kakamwakurin tabonibaimi bwa n reitaki ma kakamwakurin ami iango ibukin karikirakean ami tarena, bobotakimi te reitaki ni mwakuri inanon ami ekaretia inanon Auckland, a bon riki bwa neboakin te Atua inanon mwengami ao inanon naba ami aono ae Auckland. Ngaia ti bon kaitau nakoimi aine, teimatoan nanomi ae korakora bwa bwa ti kakoaua bwa te tangira e nang korakora riki irouia aine. Tao ibukina ngke a bon anganaki te tibwanga ae tibwangan te mwenga, bwa e na tararua te mwenga ma kaaina ni kabane, ni moa mairouia kaain abaia, natiia, ao koraki ake a riki bwa kaain mwengami inanon te tai teuana ma te tai teuana. Ai are kam bati n rabwa aine. Ao nakoimi mwaane, kam bati n rabwa. N teimatoa te boutoka nakoia raomi. Bwa ngke ti kakoaua bwa e mamaara ami itera mwaane, ao e na aki kona ni kororaoi naba tibwangaia aine ibukimi, ibukiia natimi ma man bobongan raoi mwengami, bwa e rongakimi inanon mwengami, ao e uotia rake nakon te botaki ae ti bane ni mena inanona n te tairiki aio, are bon botakin te ekaretia are ti tekeiaki ni waaki inanona. Ai are kam teimatoa ni karekean te marurung ao te korakora, te ikarekebai, te kainimwakuri inanon ami aono aika kam mena iai ke ami kaawa, ibukin neboakin te Atua, ake a kona n noraki aikai bwa banna ni katoto nakoia natimi, nakoia tibumi aika a tabe n ikawairake, ao a na ikawairake inanon te katei ma te aroaro ae kam mena iai. Ti kakoaua bwa aikai bon aron ara katei i Kiribati. Ao ara bobotaki n aron aio e bon anganira naba te ururing ni kaaki. Ao te ururing ni kaaki anne ti a uotia nako mai n te aba ae boou bwa e riki bwa abara, bwa kateimatoakin aron ara katei, arora ni bobotaki, kateimatoakin ara taetae, ao bwa e riki tabeua ake a na aki roko, a na aki reke bwa bwai ni matauninga nakoia kaain Kiribati ngkana a roko n ara tabo ikai, ao ai bon te aekaki ni katei teuana. Ai are kam bati n rabwa n aron aikai ni kabane. Ti kakoaua ngaira ake ti a roko bwa kaain te tairiki aio, are ti kamanoira bwa ti na kakoaua ami bong aio. Kam bati n rabwa. E boou atinna ae kam karaoia aine nakoia ami mwaane. Ti reita te bwanaa ni kaitau nakon te kabwabwa are tao kawakin te tia babaire ma e aki reke rokona n te tairiki aio. Ao ti a riki ngkanne ni kaoti ngai ma unimwaane aio are e bon raoraou mwanana. Kam rabwa ni bwanaami n nanoira ngaira ni kauoman bwa ti na kaain ami botaki, ti na riki bwa taan kakoaua, ao ti na riki naba bwa taan boutoka nakon ami waaki aika kam tabe ni waakini inanon mwengami nako, ami kaawa aika kakaokoro, ibukin rabwatana te ekaretia ae ti bane n ikotaki ni karekea te kukurei ma te rau ni koaua inanon. Tao aikai tabeua taekan mai ikai te MC n te tairiki aio. Kam bati n rabwa. Aia, uaia, uaia, uaia. E rabwa bwanaan ara iruwa temanna man te board ke, ti kaitau ni bwanaan ana korakora nakoia ara aine n aia mwakuri nakon aia bwai aroia ke ma bwaai ake a toka iaoia are a mwaane. Ao ngkanne ngkai ti na arei, ti na kanakoa korean aia keke, ao ti a bubuti bwa e arei. A bane n teirake ara mwaane aikai, Claro, ao a bane mai barongaira mai te itera aio. Kam bane, kam bane, raoi, ao e aki rin nako. Kam kakaterai riki, kam. Ngaia. Ngaia, kangaia, kangaia, kangaia raoi, kam na bane raoi. Ngaia, ngaia. Ngaia, ti a bubuti kainira ke, kam a bane n kerake n te tabera. Ngaia, ao ngkanne, e biti naba. Ngaia, ti a bubuti ara unimwaane, ao ngkami kam a bane n taui. Ngaia. Ngaia. Ane e mwakoro te keke, ao ngkami aine kam a kangai ma, Happy Father's Day. Te keke raoi ke? Ngaia. Ngaia, tao imwin te maiu ke, ao a bane n reke baimi Claro. Ngaia. Imwin te maiu, ngkana e maiu nakoia, ao e mwakoro, ao aine a kanakoa naba taekana. E reke iroumi aine ke? Ao ngaia. Imwin te maiu, maiu nako, e mwakoro. Ngaia. Happy Father's Day. karaoa kanara. Kakabwaia kanoan ara taibora. Aia, ko rabwa te MC, ao ti a tauraoi ni katituaraoi ibukin amwarake ma moi aika tauraoi ibukira inanon te tairiki aei, ti a tataro. Ti taaniko Atuara inanon tamaroan te tairiki aio, ao ti teimatoa n anga te bwanaa n nebonebo ao ni kakaitau ibukin kororaoin te maiu are bon mairoum. Ti ataia Atuara bwa ngke akea ngkoe, ao ti aki kona n rin nako inanon ara bong ae kakawaki aio. Ma ibukina ngke ko teimatoa ni kairirira, ao ko anganira te bong ae kakawaki. Bwa aio ara tai ni kaitau ibukiia ara karo, ibukiia buura, tamara ma tinara, ake a kona n tia n riki bwa taani boutoka inanon te tai teuana ma teuana. Inanon te tai aio te Atua, ngaira aika ti a riki bwa kaaro, ti anga iai bwanaara ni kakaitau. Ao ngaira ake ti a riki bwa aine ke unaine inanon te mwenga, ti teimatoa naba n anga ara kakaitau ibukina ngke e kororaoi aron am tangira nakoia buura, tamara ao ara unimwaane, ao ake a kona n riki bwa ara ikawai inanon te utu. Inanon te tairiki aio te Atua, ao ti nang waaki n tauraoi ni manga taui bwa n tituaraoi ake a kona n riki bwa kakororaoan te bong ae kakawaki aei. Ma ti aki rimoa n tau, ma ti weteiko ao ni butiko bwa ko na kakorakorai nako nanora. Bwa ngkana ti taua aikai te Atua, ao ti na kona ni karekea te marurung ao te korakora inanon nikiran aoa aika ti na kabonganai inanon te tairiki aio. Ti a kaaneko Atuara inanon ara tataro aikai, ko norira ti aki kona ni kororaoi inanon te bong ae koraki. Ma ti a nakoim ao ti a kaaneko ni kororaoin Iesu Kristo, are bon ti ngaia anne maiura n taai nako. Amen. Taian, I a butiko ti teirake naba are ko na tia tekeraoa te tai. Happy Father's Day. God bless you. Aia, aia. Happy Father's Day. God bless. Aia, aia, manga riki so, aia, kanako. Aia, Tauraoi 75. Tukoia tenua. Happy Father's Day. Tekeraoi, so. Ua nako tiana ko, we. Happy Father's Day. Aia, e nakoraoi. Happy Father's Day. God bless. E rabwa, a tia bubuti kaukan ami taibora aine, kam a kaukia naba ao temanna ae mani korekorea te beki aei iroumi naba aine, taiaoka. Ai bon riboo moa ami tai akea mwaane ae na korokoro. Aia, kanoa tia bane tauraoi iroumi, kam a kanakoa ami kanoa te korana. A Sunday school ane e tauraoia. Aia, e nakoimi. Ngaia, imwain ae ti waaki, ao kam na mauri ara karo aika kam tangiraki n te tairiki aio, tinara, ao bon ngkami ni kabane aika kam roko n te tairiki aei, kam na mauri n aran Iesu. Mauri. Ngaia, ngkanne ti na kanakoa ara moan item. Ao aio te kuna. Ngkana kam ata te kuna ae Daddy's Hands, ao ngkanne ti rairia nakon Kiribati. Ao aio ngkanne bon kunaia ataein te rong rikirake mai Betaera nakoimi kaaro aika kam tangiraki. Ao kam rabwa, ao tekateka raoi, ao maraki raoi. And yeah, thank you. Aia, e a tia ni barongaku nami kaain Sunday school. Aia, imwain ae ti na waaki ao I a bon anga moa te kamaiu nakoim ae ara karo aika rangiraki iroura, kam na bane ni mauri. Aia, ngkanne ataei aikai a tei n te tairiki aio ibukin are boni ngaia ngkanne I kateia. I tibwa kateia naba ngkoananoa waakin kateia. Ngkanne Teuana riki, tiaki are. Kaain te tia. Te tia kaain te tia. My name is Tengebi. Oh, Tengebi, Tengebi. Sangara ko na kunea. E a bane ami kanoa kaain YCA. Aia, ti a kaubwaia kaain YCA mai Betaera. Bwaia. Ngaia ti a kanakoa moa ara maroro te korana, korana. Korana te ure. Kanakoa ara maroro irouia kaaua nako are maroro. Irouia kaaro ma ni kaawa nako. Ngaia ti a moanna mai Tioni ke, maroro. Koaua aine, Tiaraikei, ataei, YCA, Katiri Tabati. Ao ara minita ae karineaki ao ara iwa aika roko man te aba aika roko kaain te booti. Ngaira unimwaane. Kanga bwa ara ni kamauri, ara te Kristo ae maiu n taai nako, kam na bane ni mauri. Koaua e raka kukurei n te bong aei nakoia kaaro, n aron ae are a tia n tabekia ara kauoman n tia babaire n te booti. Ao ti a reita ana maroro ma te kukurei ngaira aika ti roko n te bong aei ni kakoaua. E rangi n rarabwa kanoan aia katauraoi aine, aia katauraoi ataei. Ibukin te bong aei e rang kakukurei. Ti rang kaitau, ti reita are e taekinna te kauoman n tia babaire ao bon nanora tangiraia buura ma natira. Ngaira, ti bane ni boutokaia ataei bwa a na bane n rikirake inanon te aro. A na ata, kaain riai ni karaoaki. A na ata aroia nakoia tamaia ma tinaia. Ngaira aika bu, a karineaki babaine. Ao ti na aki roroia, n aron ae a karaoa te tangira ae a karaoia nakoira. Riai ni bwaira te, tera, te akoia buura. E katoka baini aia ataei, I iriria raoi bwa a na ata aron are a karaoia n te utu. Tau ara kaawa te bong aei, ara koraki ni kabane ao ti rangi ni kukurei. Ai ti kauia te bong aei, ti rangi ni kukurei n aron are a karaoaki n te bong aei. Kam rangi n rabwa aine, kam rabwa ataei are kamataku. Kaain te YCA, kam rabwa ibukin ami kamataku. Kam rabwa te tia babaire n aron am babaire ibukin te bong aei. Aine, a toka bwaai aikai ao raoi aikai. E riki bwa ururingan te bong ae kakawaki aei iroura ngaira mwaane. Kam rangi n rabwa. Rangi n rabwa naba raorakina man te board mairouia te kauoman. E roko bwa kanga te tia kakoaua, ti nang kukurei ngkai raonira ikai. Raona ana unimwaane. E rangi n rarabwa kanoan te bong aei, ao aki toki n ara ni kukurei. Ai rangi ni kukurei nakoira. Ngaira ti rangi ni kukurei naba nakoimi. Kam rabwa. Ami bauti mauri aine, te raoi ao te moa. Ngaira ni kabane ti na bane ni kakabwaiaaki, ngaira kaaro. Ao ataei ni kabane kaain te botaki aei ti na bane n tekeraoi kanoan te bong aei. E rabwa, are I a kabwara bure n te maroro. I a kabwara bure n au irouia kaain Tioti, ke? Ai, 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 mai tangira. Ngaia, e rabwa. E rabwa te tia tei mai Tion, ao ti a anga ubuna ke, ma N na butiia moa ibukin ana, ti na anga moa bon ubuna ke, ibukin ana taetae ke, ibukin koaua kaaro are a anganaki katoka baia ke, aio te reirei nakoimi kaaro. Ao ngaia ti a anga moa tenua ae matoatoa ke, n te maua maua nao ti a nako, we. Ai, I a butiia Nei Tiureta bwa e a butimwaea. Nga Tiureta, aia, I a butiko bwa ko a kerake n butimwaea te. Kam ongo bwanaau. Aia. N na kariketa te bwai n tangira aio. Ao ngkanne kariketana irou, N na katuka moa te bwai. tangira, e rabwa. Bati n rabwa. Ngaia ti a keikei mai riki te Jonathan, I a maroro. Ae te bwanaa ni kamauri nakoimi. Ara minita, ara iruwa, ao ara mwaane n te bong aio, te naan aine, Sunday school ao YSL. Te bwanaa ni kamauri mairouia kaain Buritan ae mwaitoro inanon te tai aio. Kam na bane ni mauri. Ti bon anga ara kaitau, ao ti aki raroa ma aron taetae aika a tia n nako. E a bane te naan kakaitau nakoia tina. Kam nang bati n rabwa ibukin naba te bong aio are kam a tia ni katauraoi. Noraki te mwakuri ae korakora iaora ngaira mwaane, ao are e eta aron ami beku ao ami mwakuri are ti a tia n noria. Kam bati n rabwa. Ao bon te kaitau naba ibukin ami katauraoi are kam a tia naba n noria te amwarake ae moan te mwaiti, moan te kangkang. Ao ti noria bwa a nakoraoi kanoan te tairiki aio. E boti n ami botaki ibukira, ao ngaira mwaane ti nang kakaitau naba ibukin rokora. Bon anne te bwai ae noraki, te boutoka ae korakora iroura ngaira mwaane, ao ti karaua karabwarabwa nakoimi. Ao I bon moarara riki nakoia ara iruwa aika a roko man te tabo ae rangi n raroa. Bon ti noria ae e korakora naba nanoia ibukin te boutokaan naba te waaki iaon ara ekaretia iaon Auckland. Kam nang bati n rabwa te Tion ma te Raomaio, am security ke? Ngke kam nang bati n rabwa n rokomi naba n te tairiki aio. Ti ngaia I kona n taekinna, ao bon ara karabwarabwa ibukin ami waaki kaain te RAK n uringaia ami te naan karo n te tairiki aio, are i eta ami ururing ao ami waaki. Ao kam na bati ni kabwaiaakaki, ao are i eta ngkami. Ti ngaia, ao kam bati n rabwa. Ngaia ti a anga ubuana 3 ma 4, maiu ana tia nako, e? Rabwa te tia taetae mai Ioretani, e? Ti a boboma mai riki. Emanuera. Akea Emanuera ke. Benetera. Te MC, ko rabwa. Koaua te, bon bwaia bon te kamauri nakoimi, nakoimi ara te minita, ara iruwa aika uoman tia babaire n te board ma raona. Aine are ami bwata te bong aio, ao e boni mwaane, e reitaki ma Sunday school ao te YCL. Bwanaan te Benetera ni kamauringkami inanon tamaroan te tairiki aio, kam na bane ni mauri. Koaua I aki naba rangi n rarawa nako ma ake a tia n taekinaki. Bon kaitau nakon te rabwatan te board are e kaoti buakora n te tai aio. Ti kaitaua n te maroro aika a rangi ni katekinano ao a bane n ringaki nanora iai. Are koaua ti kaitau nakon aio, norakin ara botaki aio, te rabwatan te board, ti a rangi ni kaitau iai. Te koaua, aio bon te bong teuana ae rangi ni kakawaki, ao bon te bong teuana ae e rangi ni matoa kakaraoana ni katoa ririki iroumi ngkami aine. Kaotan tera, bon kaotan ami akoi, ami mwamwannano, ami karinerine ao ami tangira nakoia raomi aika tekateka i matami n te tai aio. Are e tangkami, ao koaua e bootin are kam a tia n iangoia. Ao bon e rang te botaki ae rang kauring, te botaki aio bwa e boni tarongaki raoi mai moana ni karokoa ae e a karaoaki. Ti a kaitau riki ngaira mwaane ibukina bwaai aika a toka i aora aikai. E koaua ngkana ti bon taraia, ti bon kakoaua bwa a bon rianako aroia ao karaoaia a bon matoa naba. Are ti a rangi ni kaitau ngkami aine. Karaoan te aikai, ti kakoaua bwa Angaia n teke baimi n te neiran, angaia ni maraki baimi, angaia n aera riki ni kai matami, ma kam aki biri nako mai iai. Bwa te bwai ae kam a tia ni baireia, ao kam boni kakoroa nanona. E a bati ara kaitau ngkami bwa ti kakoaua bwaai aikai kam karaoia inanon tao ti teuana te wiki ke iraua. E aki namwakaina, e aki ririki. Bwa inanon tai ae uarereke. Are man te korakorami, ao nanomi n iangoia bwa a na bon tain mwaane ami mwaane aikai. Ao a boni bane ni koro nanoia. Are e ata ngkami, ao ti a rangi ni kaitau, kaitau ae te kaburinako nakoimi ibukin aio. E oti ikai te, are I kan taekinna arei, te nanorinano, te tangira, te karinerine, ao ai bon te tara, ai bon nanomi ae te kaburinako ibukiia ami mwaane. Ibukin karaoan aia bong ao kanakoraoana ae ti a noria n te tai aei. Kam rabwa, ao e boni boou ami babaire, ami kam a tia n iangoia ibukin karaoan te tara, ara bong ngaira kaaro. Are e ata ngkami, ao ti na bane n tekeraoi, ao ma ai tau riki ibukin bwaai ni kabane, te amwarake, bane burengana, ao ai bon, ao I a kaitauia naba ataei, ataein te Sunday school, ma te YCL, ma aran aia taotaonakinnano, ao aia taeka inanon aia tai ni kairaki ibukin aia kanoa ma aia kamataku nakoia tibuia, aia karo, ao raia riki aika a tekateka i nanoni te tai aei. Are e ata ngkami kaain te YCL ao Sunday School, ao ngkami aine bon te kakaitau riki ae te kaburinako ibukin bwaai ni kabane. Kam rabwa, ao e boou ami bong aio. Ngaia tia babaire. I a mwaninga te, a bon roko te mwaninga. Ao ngkanne, kabwabanea ngkanne te tara, te tinaniku aio, e bon ana tau baina bwa te tara, ni butimwaea kanoan ami akoi aine, aia tauraoi bain te tia babaire, aia karokoa rinana are taku. Nako. Tao Tia Meria, ti a keke bwa e nako man ni anga kariaiakan te kukurei n nanoia kaain te Bennetera. Aia. Ai e rabwa te tia maroro mai Bennetera, ti kaitau ni bwanaana are e a tia n anga. Ti a manga bobomai riki. Ko rabwa te MC, ao imwain ae N na waaki ao e boni bwanaan beta riki. E a kangai ibukin te tairiki aio are kam na bane ni mauri. E koaua, ti kaitau kanoan te bong aei bwa e boni kakarokoira nakon te kukurei ke. Ti kaitau riki nakoia araai ibukin ami mwakuri korakora. E moarara riki ami bubukarai. E ngaina ami ngaina, e bong, e ngaina. Ao ngaira mwaane, akea te bwai ae ti kakaraoi, ti a bon ori naba ni karokoa ti taetae are nei. E na roko taina ke. Ma ti kaitau bwa e tia ami mwakuri. Ao ti nang kukurei riki ngkai e a roko te bong aei. Ao ti a bane n tei ngkai ao a bane n toka bera ke ao a bane ni bukarai ke. Kam nang bati n rarabwa aine are e taku ngkami. Ai moarara riki are tangira nakoimi moan te bati ke. Ma e raoiroi bwa ti a manga taninga ami tai. are ami Mother's Day ke, are rang ana mwaane, ti na manga mwakuri korakora. Ke? Ngkami, bon ti te aeka ni mena ngkanne. Kam bon ringa ke, bwa are ti bon kaitau nakoimi n aron are N na mwakuri korakora, ao ngaira ngkanne ti na manga raoi, ti na manga raoi, ke? Ai ti na bati. Ngkami, bon ti te aeka ni mena ngkanne, ke? Ti na manga kaitau. Ake ti na karaoa riki tera kanoan te bong aio, moara riki. Ngaira Father's Day, ara bong aio, ti na kukurei ngkai, ti kona ni bane. Ti kona ni kai bane n kai tibwaki nang n te tai aio, kai, kai, kai. Mwaane ke, e rangi n rarabwa riki tao, moara riki. Are tua, ai, aroko mai nano. Ke, ti nang kai nako iai naba, ai, moara riki, ara unimwaane, are e tia n taetae, te aeka, e rangi n rarabwa riki. E na maroro. Ao e a riki n aio, kabwara bure ngkana tao iai burin au tia maroro ma I taku bwa aio kanga bon kukurei n nanora ke, kanga tiaki te bwai e na kona kikin, te bwai ae ti na kanga kukurei bwa ti na boni ngarengare ngkai, ngkai ke. Ngkami kam rarabwa. E uarereke au maroro ma I a butiia naba te MC aio bwa e aera, ai boni bwanaan betara, e a kabanea inanon te reta aio ke. E rabwa, kam na bane n tekeraoi. Bwaia, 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 bwaia. E rabwa te tia taetae ma betara ke. Ti bon ongo bwanaana ke, e na bon iai tuana. E na manga bon rimwi tuam ke, n am maroro ke, taeka ni kaunganano ke. E rarabwa, ao I a butiia Nei Kanrunga bwa ko na kariata te Nei Kimaia. Aia, I a butiko Kimaia. Kimaia. Ko na mai naba, ko na kariata ana bwai n tangira te nako te cake ma kam tia n ake bwa e na tekeraoi. Ia, ko rabwa, ko rabwa te MC, tia babaire are. Bwa te waaki, I a bon tabeka bwanaan te mauri. Reitia te tia babaire, kam na bane ni mauri. Koaua. Tao e a boni bane kaeka. Ao ti kaitau nakon te tamaroa ma kororaoi n te tairiki aei. Reitia te tia babaire, ara unimwaane, ara minita, ara mwaane. Moana te maroro ibukin te tairiki aio, ti boni kaitau. Ti boni kaitau nakon te maiu. Ti bane ni kakoaua ni kabane, ni katekinaki koaua, aine, koaua tibi ibukin te tairiki aei. Ni kakamwaata ni karaoi ibukin te tairiki aio, ti na tamaroa, ao ti na katonga iai ngaira aika ami mwaane. Ti bon kaitau nakon te boutoka, nakon te teimatoa n te roko, nakon te tobonaki are iai ae kakawaki. Ibukira ngaira kaain te aono ae, te aono ae, ti nang kaitau. Kateimatoa te kukurei ao kateimatoaira te tibwangara aika kakawaki. Te tai aio, ti bon nora kakawakin tibwangami aine ibukiia mwaane, ibukira ngaira aika mwaane. Ai are kam bati n rabwa, te kororaoi n te tairiki aio. Ti a reita te kaitau nakon te rabwatan te board, te tauabion, ma te bursary, ake a tia n raonira ni kakoaua ami boutoka. Kakoaua bwa kam mwananga n te tabo ae raroa. Imwain ae tao ti na totoki te cake, ti na anganira naba ngkami ara katekeraoi ibukin omimi. Ami tabo are kam mwananga mai iai. Ana arona bwa e reke te motirawa are bon iai mwengan te kukurei ae tauraoi. Ngkana kam marurung, kam na karaurau nako. Ngkana kam tangira te motirawa, tauraoi mwengan te kukurei. Ngkana kam na okira, kam na okira abami inanon te tairiki aio. Kam a uota bwanaan te kamauri n ara aono aei nakoia kaain ami kaawa ao nakon rabwatan te board, te koaua. Ngkoe e bon katamaroa ara tairiki aei. E na bwa kam aki roko ao tao ti na boni tiku ti ngaira aikai, ngaira kaain Oakland. Ngkai kam a tia ni katikui tabemi ao n roko inanon te tairiki aio n raonira, e na kakoaua te ara aio, I a kaitau ngkami. Kakoaua bwa a tuka tabemi ao ami koraki mwimi. Ara katekeraoi nakoimi. Teuare kawakiningkami n nako mai, e na manga kawakiningkami n kawaimi n roko. Ko rabwa ma am tai ko rabwa, am aine ni kabane, ara kaawa aika teimatoa n iai tibwangaia inanon te tairiki aio. Ko rabwa. Aia, uaia, uaia, uaia. Ao ngaia e kautaki moa te keke ke bwa ti na tekeraoi moa aia keke. Ara karo aikai ke. Te mena n te ara ikei bwa e na anga bwanaana n ra, butimwaea taeka, maroro. Ake a tia n taekinaki mairouia ara inua, ara kaain ara aono aikai, Tabamaokoro ao ara unimwaane, te Okeaki. I a butiko ma ko na mai naba ko na. Ngaia te ara minita ae karineaki, Pastor Tebere, te ara mwaane inanon te tairiki aio, ara iruwa ake a rabwatana te board naba inanon te tairiki aio. Aine ni kabane ao ataei, kam na bane moa ni mauri n aran ara Uea Iesu Kristo. E koaua e a boni bua tii n te bong aio, te tairiki aio are ti a kaman kakantaninga nako iai. Mai mwain anne ao ti a kaitau moa n taian taeka ake kam a tia n ongorai mairoumi ngkami ara mwaane inanon te tairiki aio. Moarara riki ami bwaintangira are kam a anga naba inanon te tairiki aio, kanga bon akea kantaningaakira ke oina ngke bon te bong aio, bon te bong ae ti a tia n namatia ibukimi. A tia ami aine aikai, ti ataia bwa a aki mamatu inanon iraua te bong. Ao e koaua te taeka are I taku ngai ngkana kam tuoi baia buumi ngkana kam oki, ao I taku bwa are a bae n tikutiku are tabonibaia bwa mwin te neiran. Kam rabwa ara aine ibukin kakoroan te kanoan te bong aei, te babaire are e a tia ni kaweneaki nakon ami kaawa, kam bati n rabwa. E noraki arona ao e bo atina, ao e bo atimi inanon te tairiki aio, e nakoraoi kanoana. Kam bati n rabwa, kam bati n rabwa ataei ake kam a tia ni kanakoraoa kanoan te tairiki aio ibukiia ami karo ma tibumi, kam rabwa. Tao ti akanne taeka tabeua are I kona n tabeki n te tai aio, ao bon te kantaninga bwa kam bane ni kukurei inanon te tairiki aio n aron ae ti kona n noria, e bo atimi ni kabane. Kam rabwa. Aia, uaia, uaia, uaia. E rabwa ara tia taetae man te ara ikei. Ao e a boni buti te keke, ke I taku bwa a bane n toa moa ami keke. Aia. Ao I a butiia naba te maea. Ao ti teirake, ko na anga katekeraoan te keke aei. Imwain ae ti kakaina ara botaki. Aia. Aia, bane n teirake. Aia, ti a bane n teirake. Aia, kanakoa ngaira. Aia, ti a bane n teirake, aia, ti a bane n teirake. Ti na katekeraoa aia keke. Aia. Aia, aia. Kam na tairiki ngkami. Aia. Aia. Kakaea ami refreshment ane e na taratara raoi. Ngaia matami aine, aia. Anga ami ara are. Kam rabwa. Ia. Ia, I kanakina kanna. Aia, te MC. Reitan te kamauri riki nakoimi kaain te ara ikei, reitaki ma mwaane. Ara minita i rarikira, ara unimwaane aika kam teimatoa i rarikira, reitaki ma unaine. Kam na bane ni mauri. Koaua te bwanaa ni kaitau nakoimi. Reitan ara kaitau n te moan tai. Aio ti a tabekia bwa n te tai aio te kaitau ibukin kanoan bwaai aika ti a tia n nori. Ami katauraoi aine, ake a riki bwa kanoan te tairiki aio. Kukurei nanomi nakoia ami mwaane, kororaoin ami tangira nakoia. Ti a manga rotaki naba iai ngaira aika ami rua, ake ti a riki bwa kakoauaan ami tairiki aio. Kororaoin ami tangira nakoia raomi, a manga toka i aora onea ake kam bon aekakin ake kam katokai nakoia kaain abami. Kanoan ami raurau, ami taibora, are bon kanoan te Ami bwai n tangira naba, ami bwai n karaoi. Ao ni kakaitau nakon te Atua ibukin teimatoan te maiu ao te marurung. Ao nakimi te korakora ao te marurung ni katauraoi kanaia ami koraki ake ti kona naba ni manga katongi inanon naba te tairiki aio. Ami maroro ake a riki bwa kanoan te tairiki aio. A riki bwa taian kaunganano nakoimi, bon iroumi. Ti kaitau bwa e teimatoa te ikoikotaki, e teimatoa bon te kaunganano nakoimi, bwa boni ngkami aika kam na boni kaungaingkami, boni ngkami aika kam na karikirakeingkami inanon aron te reitaki ni mwakuri, te ikarekebai, ibukin Uean te Atua ae ti bane n oki iai, ibukina. Ai are rokora n te tairiki aio, e koaua e na riki bwa te kaunganano nakoimi. Ma ni koauana te Tamnei are ngaia are e mwamwakuri i nanomi. Are ngaia ae kateimatoai marurungimi, ae kateimatoai aron ami kekeiaki. Boni ngaia ae na anga ni koaua te kaunganano nakoimi. Ngaia are teimatoami inanon ana taeka te Atua. Teimatoami nakon neboakin te Atua inanon tain taromauri, taian kai n utu, baikara riki ake a kona n riki bwa bobotaki ake a na kona ni mwaneweaki iai ana taeka te Atua nakoimi. Akanne boni kakorakora ni koaua aika aki mate buaka ao aika aki naba kabanetai nakoimi. Akanne bon ana taeka te Atua nakoimi ni kabane. Aika bon taeka aika a mate raoi, taeka aika a anganingkami te ungannano ao te korakora ni koaua. Ai are ti kaitau teimatoan marurungin ami minita are e mena i rarikimi, marurungina ao korakorana. Ao mwanangana ni kaeai ami bobotaki, mwanangana ni kaeai ami mwakoro aika a raroa nako mai tion karaoan tuai raom n angata kaoan ami tabo aio. Ma ti kakoaua bwa marurungina e teimatoa ana taeka te Atua nakoimi, ake bon taeka ni kaunganano ni koaua raoi nakoimi kaain Aotearoa. Ngaia are kam bati n rabwa ni mwannanoan te tia mwakuri, mwannanoara ngaira aika iroa i rarikiia ake bon maten nanomi are ngaia are kam kaota ami kukurei n nanomi nakoia n te tairiki aio. Kanoan te tairiki aio, kanoan taian kukurei. Ti reiti naba baikai taian kukurei, ke. Ti tatarai bera aikai, aki kukurai. Ngai ma au mwaane aei, ke. Ai are kanoan naba te reitan kukurei mairouia kaain te Betaera. Mairoun aia unimwaane are antai, Tirati. Ao mairoun te unaine are Nei Bua, Tai Bua. Kimaia, ke kaain Ebenetera. Ae teuana ngkanne bera ae bon kukurai, ke, aekakin are iroumi. Bwa e na uotara ngkanne, ngkana te tai are e tia raoi iai, kam a reitaki naba ngkanne nakoira bwa ti a manga kauabea ngkanne ami bea anne nakoia ara aine bwa a aonga ni manga katotonga, ao a aonga ni manga reitinako ngkanne aron tera, te kukurai iaon naba ara kaawa, reitan naba ami kukurai. Ao nakoimi aine, tiaki te bukawaerake ae kananonaki, e nang mwaiti te kawaerake ae kananonaki, ao ngaimi kam a boni kananonaki te bwai teuana. Ai are reitan kukurei nakoimi inanon te tairiki aio. Ao tao e toki ikai te MC, ke? Ao ti katautaua ngkanne te okirikaki ningabong imwin te taromauri. Kam bati n rabwa. E rabwa, e rabwa. E rabwa ana maroro ara iruwa are e a tia ni kakioa kanoan ara botaki inanon te tairiki aei. E raroa kawaia. Ao e koaua, e oti naba ana maroro ibukin are te kukurai ke. Ao ngkanne are e na roko teuana te wiki ao e roko ma ngkai. Ti a bubuti nakoia ake a mwaneweaki araia ikai ke, bukawaerake ao bukawaerake. Ao ti na kamatoa ke. Aia. Uotiko. Aia. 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 Aia, aia. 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 Te mai, aia. Aia, aia. Aia, aia. Aia. Aia, e rabwa, kam bon ongoimatoa raoi karaoan ami bee i bukarai. Ao ti na kanakoa ae kangai eko, ke? Ae e nako naba te music. Minte mewa nako, ti na nako, eko. Aia. Music. Ao ti a tia Minita bwa e a anga ana maroro. Ko rabwa te tia babaire n tarai ae ko karaoa te botaki n te tai aei. Reitaki ma ara koraki ni kabane n te tai aei, ao anakin reitan te maroro n te tai aei. Bon ti ae kam na mauri. N aron aran ara Uea are Iesu Kristo, ao kam na bane ni mauri. Kam na bane ni mauri. Ti kaitau bwa ti a rin nako inanon te umwanibong aei, ke aekan te umwanibong aei, ao teimatoan te korakora ae teimatoa inanon noran te nano ae ti a tia n nori bwa taian kukurei, taian kimarimari ake a tia n nori mai moana ni karokoa te tai aei. I kan moana kanoan te maroro inanon te tairiki aei, ma taeka tabeua ake ti kona n noria bwa e kakororaoa kanoan te tairiki aei. Te reitaki ni mwakuri ibukin te kantaninga, te reitaki ni mwakuri ibukin te Atua inanon kantaninga ni kabane. E kona ni kakororaoa kanoan neboakin te Atua, ao e kakororaoa naba kairara nakon tokina bwa taian tokanikai aika ti kona n nori bwa kanoan te botaki are ti a tia ni waaki iai mai moana ni karokoa te tai aei. N iteran aika ti kona ni karekebai ao ti boni kakaitau iai, ao ti a moana te kakaitau bon nakoia ara iruwa aika karineaki ake a riki bwa taan kakoaua kanoan te tairiki aei inanon aia program kaain te RAK ibukin noran aika a riai n noraki bwa kanoan aika a tia ni karaoaki inanon taai ma kantaninga aio ake a kakororaoaki nanoia inanon te tairiki aei. A mwaiti ara iruwa aika ti tabe n taratara inanon te reitaki ni mwakuri inanon te taibora n te RAK ma te mwakuri ni minita ibukin kanoan te tairiki aei. Ao man aika ti kona n nori, ao ti anganaki bwa ara iruwa inanon te tairiki aei ae te kauoman n tia babaire n te board n reitaki ma te Uea Bwatiara. Ao naakai bon ti reitaki ni mwakuri naba man aia kaawa ibukin kakororaoan aika a kona n riki bwa tibwangaia inanon baike a weteaki nako iai. Man aia ibuobuoki ibukin uotakin te bong. Ao ti a kaitau iai ngaira kaain te RAK ao kaain Auckland ae bwanina inanon rokoia inanon te tai aei bwa e a kakororaoa kanoan aika ti kona n nori ao n iangoia. Bon iai ara iruwa ake ti tabe n tarataraia aika bon iai aia konabwai nakon ataakin baika ake rabakau aika kamena inanon aiki ake ti a tia ni kaungaira iai inanon kanoan taai aika bwakanako ni karokoa te tai aei. Are e na ngkoa bon te iango are e na karaoaki n toaki aron baika kam karaoi. Ao are boni ngaira ngkanne n ara itera mwaane are ti bon aki ata naba te bukarai. Ao ti bon rangi n ongo, ai ngaia are kanga ti tabe n taraia bwa kanoan te tairiki aei. Ao kanga ti taraia ara iruwa tabeman ake a na bon roko naba bwa taan nora mwin aika kam karaoia inanon te tairiki aei. Ma are a buaka n ai aron are e riki bwa ti a buaka naba man ana itera te tia babaire bwa kanoan taian mwamwae inanon aono ake ti reitaki iai ma ngkoa ara iruwa ake a na roko. Ma ti kaitau inanon te tai aei, n reitakina ma kaain te kauoman n tia babaire n te board, n reitaki ma te Uea Bwatiara, are e a reitikira bwa taani kakororaoa kanoan aika ti iango iai inanon te RAK ibukin te bong ae kakawaki aei iroumi ara taaro ni kabane inanon ara aono aei. Are kam rabwa ara iruwa aika kam karineaki inanon ami boutoka, inanon ami marurungimi, ao inanon ami reitaki ni mwakuri ibukin te Atua ma ngkami ni kakororaoan aika ti kona n nori bwa arora ni waaki ibukin te ekaretia. Ti a boni kaitau nakoimi aine ni kabane inanon te RAK, inanon ara aono aei, inanon ami karekebai naba n ibuobuoki ni baika a tia ni kaweneaki bwa kanoan taian iango ao takiti ao babaire ake ti a tia ni waaki iai ni karokoa te tai aei. Man aika kam karaoi ao ti neboa te Atua iai bwa aikai reitan aika ti kona n nori bwa waakira inanon te ekaretia. Te iango ae kakawaki inanon ae karaoaki nakoimi kaaro inanon te tai aei, are ti a tekateka inanon te tai aei ni kabaneira man ana itera te RAK, bon reitan kanga moanakin te taromauri are karaoaki inanon te RAK ni moan rokou ma aron kanga iango ao tamnei iaon kunnikai aio, ae iai te mainaina ao iai te kinini. Ao ti kakoaua bwa te mainaina iroumi kaain te RAK e bon irekereke ma aron te aono n taromauri ao te bowi inanon ami bowi. Ao n reitaki iai ni kinaa te Atua bwa bon te tia kakororaoi kanoan baika kam iangoi n ami bowi ibukin waakin te ekaretia. N iterana teuana are kunnikai are kinini, ao e kaotinakoaki iai bwa te toronibwai ae kam na kaotinakoa mairoumi aei, bwa ti ataia bwa iai tibwangami inanon Te utu e tibwangami inanon taabo ni mwakuri, ao ibukin naba te ekaretia. Ao ibukin kunnekaimi are ngkoa te kirin, ae iai nanona ae kakawaki iroumi, bwa kam na kaotinakoi taian toronobwai, ao ai ngaia ae ti karaoa kanoan te tairiki aei, bwa kanoan teuana aromi n uaan ni kaota te aro n reitaki ao ni katoronobwai, n tiaki tii inanon ara utu ma kanoan te ekaretia. Ngkanne a kona n riro taian aom aika ti kona ni karaoa ikai imwina, bwa are ti kakorakora aron te kanga reitakira n ara katei, ao ti riai ni kateimatoa ikai, bera ma kunnekaira ibukin neboan te Atua. Ao ngkana arona bwa tao ti rin nako n te oo, ke tao ti kona ni kaea taromauri, ma e a tia ni kaitau nakon te ara ikei, bwa e a tia ni karaoa arona ni katoronobwaira, tiaki tii ibukin baika a nori, ma bon ibukin naba karikirakean neboan ao taromaurian te Atua, inanon mwengara are mwengan te kukurei, ao n reitaki naba ma taabo aike ti nebonebo ao ti taromauri iai. Ngaia are ti kaitau ngaira aika mwaane inanon te tai aei, n aron aika a kona ni karaoi kaain te ara ikei, are a reke bwa buura, ao bon natira n te aro ni boutoka aika ti waaki iai, bwa e noraki iai te aro n taubobonga aika karaoaki nakoira, ao ti kona ngkanne ni waaki ni kaekai kakirikiran kanoan taian aom inanon mwengan te kukurei ao inanon taabo n taromauri. Bera, kam rabwa, kaain te ara ikei ni kabane. Ti a boni kaitau inanon ae ti taekinna bwa te reitaki ni mwakuri ibukin te Atua inanon aika ti a tia ni waaki inanon moanakin te botaki aei ni karokoa tokina, ti a kaitau nakoimi ake kam a riki bwa taan kairiri inanon te botaki, ningaanga rabwatan babaire aika kakaokoro inanon taian kaawa inanon te ara ikei, are ti a tia ni waaki ni karekebai ni kakororaoa kanoan te tai aei, ao n reitaki ma taan reirei ke te Sunday school, n reitaki ma kaain te YCL. Ai are man arora ni karekebai aika mwaiti, man inanon te kantaninga ibukin ana kantaninga te Atua, ao e kakororaoa neboakin te Atua inanon te tai aei, ao ti roko naba n tokina bwa te aro ni kakaitau inanon te tokanikai ae ti anganaki inanon te tairiki aei. Ngaia are ti a kakaitau inanon arora n reitaki ni kabaneira nakoimi ara unaine aika kam karineaki man ami buakora inanon kanoan ana program te RAK, e anganira riki te korakora nakon baika ti unga iai, bwa man ami buakora, a ngaia iai te unga ae kam kona n anganira inanon tikumi i rarikira. Ti a boni kaitau nakoimi ara unimwaane inanon reitakira inanon kanoan te bong ae kakawaki aei, are kam a tia n anga ami taeka aika a anganira te korakora, a anganira aron baika kakawaki ibukira. Kaitau nakon te Atua, bwa boni ngaia ae kakororaoi kanoan taai ni kabane, kanoan aika ti rin nako iai. Ti a tia ni kawenei taian iango bwa ngkoa e nako te tai aei, ti na karaoa kanoan te Father's Day, tao baikara riki. Ma ti kaitau bwa e a tia ni karokoaki iai ao ti a nakonako naba iai. Ao ngkai ti a riki bwa kaain te tai aei, ao ti a kaitau naba iai inanon baika mwaiti aika ti kona ni kunei bwa aron toronibwai mairoumi kaain te RAK inanon ara ongo aei. Kam rabwa riki ara ibuobuoki n reitaki ma ara unimwaane, ao n reitakira ni kabane inanon ake ti kona ni waaki nako iai. Ti a boni kaungai nanora nakon ake imwina, iai ningabong ti taromauri n reitaki ma kanoan ake ti nori bwa waakin ara ongo inanon mwanangara, ao ti na teimatoa te ikarekebai, te taubai ibukin te uota, te waaki ibukin te uota, aika ti na tabe ni kaekai bwa kanoan ae ngkai ao nakon taai aika imwaira. E teimatoa ni maiu te Atua, e rimoara, e rimwira, e teimatoa n riki bwa te tia airi ma ngaira inanon ara onimaki, bwa ngaia are e na kakororaoi kantaninga ni kabane, ao e na bon riki naba bwa te tia ibuobuoki ni katauraoi ao ni kateiraoi kanoan taai ma iango aika ti karinea bwa e tautaeka ibukira. Kam rabwa inanon te tairiki aei, ara koraki ni kabane, ao ti boni kaungaira n iterana teuana ngkanne are kanoan ara bobotaki. Ti ataia bwa i moan ara botaki ao e nang barongaaki raoi. Ao ngke e a tia tabera ibukiia ara ataei ao ti tebo ma ara ataei ngkai a nang king are a nang bon biribiri ke, ke kanga ti na kataia bwa iai te tamnei ae ti kona ni kunea mai imwin arora n reitaki n ara botaki inanon te tairiki aei. Ao ti kona naba n anga bwa taian kakaewenako nakoia taani kairiri inanon te roro n rikirake ao te reirei n Tabati. Ao ai boni ngaira bwa tera arora aika ti kona ni kakororaoa kanoan te botaki aei ao n onimakinaki irouia ara ataei mai moana ni karokoa tokina. Ma ngkai ae ti rin nako iai e kaotaki bwa te kukurei. Ao aroia n reitaki i marenaia, e bon reke naba te tai ni kaitibo i marenaia. Are ti a reiti n te ran aika a nori ara ataei, ao ngaira ni kabane inanon te tairiki aei, ti a boni kaitau ibukin bwa e teimatoa aron te aro n reitaki, tiaki tii iroura ngaira aika ti ikawai, ma irouia naba ara ataei are a kaota naba iai te marurung mairoun te Atua are teimatoa n anga te korakora nakoira ni kabane. Are kam rabwa ni kabane ara koraki inanon te tairiki aei, kam rabwa riki ara ikoa, ao mwengan te kukurei e tauraoi ibukimi raora ngkami inanon te tairiki aei, ma kanoan are ti waaki iai ma kaain Oretara, ti a raoniia naba are e riki bwa taan tei ao taan kawakina mwengara ae mwengan te kukurei. Eng, kanga aikai kanoan reitan te tairiki aei inanon te maroro ake a riki bwa kanoana mai moana ni karokoa tokina. Ao e rabwa riki ara taibora inanon te RAK. Ao ti a kawakin kunnikai aikai ngaira aika mwaane aika ti tekateka inanon te tai aei bwa kauringan te tai ae kakawaki aei. Ao e boni kaekaki naba aron arora inanon ara aroaro ni katei inanon te ekaretia, te bee ma kunnikai n aron aikai, ti kona ni kataui bwa taai inanon ebonebo ao n reitakira inanon aika ti tabe n waaki bwa arora inanon te katei. Kam rabwa, e neboaki te Atua, ao ti teimatoa ni mwioko nakoina inanon baika a kainnanora iai bwa ti a buokira n te bwai teuana ma inanon te tai teuana. Kam rabwa, ao e na tekeraoi kanoan te tairiki aei. E rabwa, ti a anga buan ara Minita tenua ae matoatoa imwin te maeua. Maeua ana tia nako, e. Ngaia, e koaua ngaia ti a roko n tokina kanoan te tairiki aei, ao ti a reitia riki taekan kaitau n aron kairan taian tataro ake a tabeki ara rikan irouia aine, are a bon riki bwa kanoan te tairiki aei, n iteran aika mwaiti inanon aika kam tatauraoi iai kanoan te program irouia kaain ami taibora, te RAK, kam rabwa ibukin uotaki n mwioko ao tibwanga n iteran ae te rikan aine ake a tia ni kauka moanakin te botaki, tataro n iteran aika mwaiti ibukin kanoan te botaki aei. Kam iokoi bwa a na manga rin n na kaina kanoan te tairiki aei, ti a bubuti bwa ti a teirake. Ti a bane n teirake. Imwain ae ti na kanakoa te anene are te 2, ao ti a reita riki te kaitau ibukin kanga bwaai aika tauraoi, aika tamaroa ibukin katamaroan ara taibora aei, irouia naake a tia ni katauraoa te katamaroa aikai, ti a rangi ni kaitau nakoimi, e neboaki te Atua ibukin ami mwakuri. Kanoan naba te kaitau ae bwabwaki bon nakoia taan rabakau taamwi ake a kakawakina ngkai ara karaki inanon ara aono aei, tiaki tii inanon baika a na taekinaki, ma a na kawakinaki inanon te taon aei. Ngaia are kanoan ara botaki mai moana ni karokoa tokina, e na otinako bwa te birin naba ae e na kauringa kanoan te tai ae kakawaki aei, ao I manga arora n taraia ikai imwaira naba. Kam rabwa te reitakira inanon aika arora ni karekebai ni baika mwaiti inanon te raba tamnei, karaoan taian katamaroa, ao I boni ngaira ni kabane, ni baika uarereke ake ti a tia ni karekebai iai, a riki bwa neboan te Atua. Kam rabwa ni kabane kaain ara aono aei, ara iruwa, ao n reitaki ma kanoan aika ti a tia n riki bwa taan nebonebo ngaira inanon te tairiki aei. E rabwa, ao ti a bubuti, ao tabekan te anene are iai ara kuaea ma ti teirake, ti a butiia bwa e a uota te kanga e a kairira inanon te kuna aei. She's my sister, he is my are moan bwaai ao tokin bwaamikoi. Ti ukoukouriko i nanon moanakin ara botaki aei, bwa boni ngkoe te Uea ae ko na rin iroura ni kanoan ake a tia ni kaweneaki bwa kairan ara botaki mai moana ni karokoa tokina. Ai ngaia are ti neboiko ao ti kakaitauko bwa aron ni mena i buakora ko raonira, bwa arora naba n noriko bwa ti na neboiko iai ni baika ti taekin, ni baika ti kukurei iai ke ti reitaki iai, ao n iteran aika mwaiti aika ti a tia ni karikibaa iai mai moan ara botaki aei ni karokoa tokina. N aron nako aika mwaiti aika a kakororaoa kanoan te tairiki aei mairoura aika kakaokoro, n rabwata ni babaire, ibukiia ataei ni kabaneia, kaain te RAK mai nanon kaawa ni kabaneia, ao n reitaki ma kaaro ake a tia n reitaki i nanon te tairiki aei, ao ti bon uringiia ma kaain raora ni kabaneia ake a aki reke kaotia i nanon te tairiki aei, anne bukin aika riai irouia. Ma ti ururingi ni kabaneia i nanon am tangira te Atua, bwa iai am tangira ma ara onimaki ae onimakinam te Atua, ae bon te tangira ngkoe, ao ti mwaneia raora ni kabane i nanon ara oro aei, ao n reitaki ma ara iruwa, ao n reitaki ma ara abamwakoro aei, ibukin waakira i nanon te ekaretia ae rabwatam te Atua. Ao n uringiia natim i aonnaba n iteran aika mwaiti. Ti reitaki i nanon te tairiki aei, ko neboaki ni baika mwaiti, ao n reitaki ma arora aika ti kawenei nakon aikai mwaira, boni ngkoe te Atua ae ko na teimatoa n neboaki. Ti a roko n tokina kanoan te tairiki aei, ma ngkai e teimatoa te ikeike ni maiu mairoum, ao tiaki aio tokin neboakim ni baika ti iango nako iai, ma ti teimatoa ni bubutiko te Atua, bwa ko na riki bwa te tia kairiri i nanon bongini maiura ni kabane, bwa a aki tau aikai iroura n aron ara konabwai n tararuaira bon iroura. A aki tau rabakaura, wanawanara, korakorara, ao a mwaiti riki. Ma ko matairiki riki ngkoe te Atua, te Atua ae ko aki kona ni matu, ao ko aki kona ni kibu. Te Atua ngkoe ae ko rimoara, ao ko rimwira. E riai iroura bwa ti na airi ma ngkoe, bwa korakorara i nanon mwaakam, ao baika ti na tokanikai i nanon ataakim ae am Raoiwinna. Ti na oki rikaaki nakon mwengara aika kakaokoro, i nanon baora naba aika kakaokoro, ao bwaai ni kabane ake ti tabe n tarai bwa nikiran te roo aei, ao baikara riki ake ti a tia n anga ngaira bwa karea aika ti maiu, maiura, rabwatara ao tamneira ni kanoan kakororaoan te tairiki aei ae moan te kakawaki ibukiia kaaro are ti a neboiko iai te Atua, bwa ko a tia n anga te maiu ao te korakora ibukiia, are a kakororaoa aroia i nanon aia utu, ao ae ko a kakororaoa naba iai rabwatam ae te ekaretia, ae te utu ae bubura i nanon onimakinam Tamara ae te Atua. Ma n aroia ni karikibaa ni mwengara aika kakaokoro, ao e kakororaoaki naba kanoan te tairiki aei. Ti bon riki bwa taan onimaki ke teimatoa aia ora ni kabaneira ma kaain ara ora ni kabaneira ma ara iruwa, ao n reitaki ma ara abamwakoro i nanon baike a waaki ara minita i nanon ara abamwakoro aei ma kaain aia ora. N reitaki ma ake a uringaki nanora ma am tangira naba te Atua, i aon New Zealand, ao itinanikun New Zealand, ma ara utu ni kabanei. Ke teimatoa aia ora ni kabaneira am kairiri, am tangira, am rau ma am kakabwaia, ngkoe te Atua ae moan te mwaaka, ae temanna n teniman, ae te Atua te Tama, Iesu Kristo ae te Nati, ao te Atua te Tamnei are Raoiroi, ma ngkai ao n mwin te totoki. Amen. Aia, e rabwa ngke ti a kateia ara auti, e tei te auti, ti raoi aana, ao Iesu te tia kawakinira. Good night. Aia, mwin te maiu, maiu ana tia nako, e?